Ши экземпляр еза хӀорш. Хьабало. Сан хан ца йоьш, хӀокхеран хан ца йоьш. Кхузахь ян ма яц шолгӀа экземпляр. Ас хьоьга баха ма боху, хьоьгахь хир яц. Ши экземпляр хила еза хӀорш, гӀуллакх хир дац. Сайн болх бан витахьа. ШолгӀа экземпляр тӀоьрмиг чохь яра сан. ХӀара гой. Ай, еша. КхозлагӀа экземпляр ю цӀахь зудчуьнгахь. Зуда ялийна ву хьо, а? А, справка ю хьо зуда ялийна ву аьлла, хӀа? ХӀа? Ю. ХӀа. ХӀара справка со зуда ялийна ву аьлла ю. ХӀара ас ялийнарг зуда ю аьлла ю. ХӀара со цуьнан цӀийнан да ву аьлла ю. ХӀара тхойшиъ зудийн майрий ду аьлла ю. ХӀара молан яьккхина шиъ а ю. Оригиналаш муфтиятехь ю.